bà bông ôn từng ở khnề trong chuỗi đào bụng quá có sôm tầm nẹt tầm nong Facebook đã bóc nhóm sạc lên máy có móc rồi có lịch từ lập bông nhóm ba thầy có ai tầm nẹt tầm nong phù vớt bà lịch từ lập bông nâng Facebook hay có ai tầm nẹt tầm nong đào bụng tắt ní cứ Facebook hay nâng lịch từ lập bông đã bóc quạt bà có sôm ở khuôn có sôm tu sơn na chia bàn to phù tạ bàn cho tôi tập cao nâng xạ xua nở đồn cha đại miên chi vật đó là bạ tạo dạ hay nâng ca xạ xua nâu cầu vọt vật vật âm phi chi vật luôn nâu đã bọc vọt lũng bạ giang na bạc ແຂ່ໃຫຍ່ຕູ້ມາແຂ່ກອດບັນນັງມື້ມື້ປາປາຕິດນີ້ນີ້ຫມົດອາດນະປາອັນນີ້ປາຕ້ອງກະປາໃດອືຕິດໂຕກະປາໄດ້ຟູບາດບາດຍົ້ມບາດປຸຕະສົມອະນຸຍາດກະຮົບຈຸມເລດສູ່ຕໍ່ດອນປົກແມ່ບ້ອງບ້ອນອົງພຸມມິນຍັງຕາມບາດແຂ່ງຂ້າງຕັ້ງກ່າວປະເທດພ້ອມໄດ້ບາດໃຫ້ຈັ່ງໃດນີ້ໄດ້ກະຍົ້ມບານມາດອນແຕ່ຫຼົກໃຫຍ່ໃຫ້ໃຫ້ໃຫ້ຕັ້ງ ลูกที่ได้จูนมาบ่าอึ้งแล้วคือยังบอกสะสู่ปีชีวะประวัติลูกใหญ่คลักๆให้นําสัตว์ตกปัดคลักๆដើម្បីចែកជូនទៅដល់ពុកមីងបងប្អូនដែលកំពុងទស្សនាទាំងក្នុងទាំងក្រៅប្រទេសផងដែរបាទអញ្ចឹងជាដំបូងសូមសូមសួរពីឈ្មោះលោកយាយបាទអញ្ចឹងលោកយាយចៅជំនួយសួរលោកយាយបាទអញ្ចឹងលោកយាយចៅអនុញ្ញាតសូមសួរឈ្មោះលោកយាយបានទេលោកយាយ បាទអញ្ចឹងលោកយាយឈ្មោះឲ្យដែរលោកយាយណូអេនຈັ່ງລູກໃຫຍ່ມີອາຍຸປະມານໃຫ້ນໍານໍາທົດຢູ່ປະມານລູກໃຫຍ່ນໍານໍາທົດຄືຄົມອືອັດດັກໄດ້ຂອງນັ້ນຕົງຈັດໄດ້ດັ່ງໃດກະຕະຫາເຮົາບ້ານຍິພານນະອີ່ຈະກໍຍິພານຈັດໃຫ້ 3 ឆ្នាំហើយ2ឆ្នាំហើយខ្ញុំកាពីឆ្នាំហ្នឹងមែនពីទេយូរហើយយើងនេះ3ឆ្នាំហើយពុំឃើញតាឃើញតាឡងកណ្ដៅទឹក3ឆ្នាំហើយខ្ញុំមកដឹកខ្ញុំដឹកទៅណាវិញលោកយាយដឹកទៅយាយដើរបាត់ហូបហើយចុះបងអូគាត់ស្លាប់ហើយស្លាប់ហើយអាងមួយយាយអាងអាងហ្នឹងអញ្ចឹងលោកយាយនៅស្រុកនេះភូមិនេះគេហៅស្រុកអីដែរស្រុកស្រីភូមិឬស្រីស្រីភូមិឬស្រី សង្កាត់បារាយសង្កាត់បារាយស្រុកដូនកៅខេត្តតាកែវបាទអញ្ចឹងលោកយាយនៅភូមិឫស្សីសង្កាត់បារាយក្រុងដូនកៅឫក្រុងដូនកៅបាទក្រុងដូនកៅខេត្តតាកែវបាទអញ្ចឹងលោកយាយក៏ពុតពីមុនមកគឺមានកូនចៅអីទេលោកយាយអត់មានទេខ្ញុំចាំតែមានគ្រួសារអញ្ចឹងគ្រួសារមានសត្វទាំងមានប៉ុណ្ណឹងអត់មានកូន បាទលោកយាយមកចាប់ទេដាក់ដៃធម្មតាទៅឲ្យបាទលោកយាយដាក់យើងធ្វើធម្មតាទៅមិនបាច់ចាប់ទេអីទាំងអស់ព្រមឲ្យបាទចៅអញ្ចឹងលោកយាយគឺពីមុនគឺមានគ្រួសារម្ដងហើយអត់មានកូនចៅទេអញ្ចឹងមានគ្រួសារតាំងពីដើមមកគឺអត់ដែរមានកូនចៅអីមិនតិចអញ្ចឹងលោកយាយមានក្មួយមានអ៊ីអ៊ុំបងប្អូនមានមួយដែរនេះអញ្ចឹងបាទអ អញ្ចឹងងងៃនេះគឺផ្ទះលោកយាយរបស់ពុកសាងសង់ដោយប៉ាងឫស្សីនេះតើពីណាគេសាងសង់ហើយហើយដីនេះជីដីអ្នកណាដែរដីរបស់ខ្ញុំបាទហើយនឹងសាងសង់នឹងបងប្អូនពេញមួយទៅលើអ្នកខ្ញុំមកគ្រូបាទបាទពេកឃើញបាក់ពេកគឺឲ្យទៅពីណាបងប្អូននឹងបាច់ហៅចៅលោកគ្រូអីទេហៅចៅទេទៅបាទខ្ញុំអត់មានអ្នកគ្រូឲ្យលោកគ្រូអីទេឡើងទៅយាយបាទខណៈខណៈខ្ញុំជាអ្នកសប្បុរសធម៌ខ្ញុំដើរជួយតែជួយអ្នកសត់អ្នកសោយអ្នកទ
đó nẹt sọt nẹt sau nữa luôn chị. Anh chẳng hai cực nhung miền đặc cả rộp đôi thà đi to bà đôi thà luôn chị chẳng hết á bà hay có con bà
quạt và mình men chi nè men nâu nâu nấu quạt vì nè trong phơi bôn thua tiền chủ mua nước sạch sao nhé. Hãy cho lục dây ban bay tết hay nữa. Nâu cái ăn hộp hai hay mấy nhây mình kêu toàn ông phụng nào nó hộp bị phật hai à hộp bị phật hai nó ngày thuận ngày thuận phải chứ mau hoàng đi mà chứ khăn nào ao bài tập gì hay còn mới đôi chỉ việc quạt nhà tay nữa cho hay lục dây thằng lúc thở lụ bà lè, lụ bà lứt lụ tập lứt xôn mai tạ, xôn mai tạ hay thơ mấy bạn score lục dây chắc đâu chụp khung mê khá ấy nha chăng hợp hay thời hai con tục làm bạn, con của bạn chăng mê này lục dây cho hay hay lục dây ở dụ mà này nhưng học bà lễ bà lễ hay cho lục dây miền xung quanh đấy nhóm năng ấy nhóm bụi dạy em phun dạy em phun chẳng lụt bật lật vào bàn chẳng em đọc chẳng em lụt tập bật lật luôn tập bật lật mà ngay trên anh mà tính kế đăng miền đai lụt bật lật anh mai nhóm ạ lụt ra thực mình không có tính đấy lụt chuột ấy lụt thao chẳng chuột ấy mà đông má mà đông má mà đông quan phán chuột ấy lụt vì lại dây ta chẳng nào dây ta đặt tàu chẳng năng ta chuột đập chuột ấy vì chẳng vì quan ai quan mẹ ai nhưng ở sau lưỡng lai ai ai mà ngay cho này mang làm phim ơi nhưng sai cho mà số mai mà đánh mang số mai rồi vậy ơi được vậy sao chứ không phải bạn chứ bà chẳng ở đây để ôm phụng mình mong con và nhưng mà su vì khi vợ của bọn lục dây lại có su lục dây đã gọt chun nhưng máu nó sang gọt còn miền chỉ phép phật sau đây là gọt trong chui từ đó lục dây gọt trong bọn thừa tiên thì phật đó là dùng mà con không biết cứ miền tây quan tên đâu người ai nhưng mà hay còn khi nhận phẩm sau thì bạn chung cùng bạn và ta mà mưa nhom đây nó chẳng là lúc kia sau cuộc thiệp giang mạch đai miền lâu năm lúc cũ năm ố là lâu với kinh thông là lâu là gặp nhom nhom mà đai tạm ơi anh kinh thông đi đây kinh thông ta kinh thông nữa kinh thông nữa mẹ mấy chị ta còn lăng không còn lăng không chịu thua không nhom ông đây tha đây vậy tha chi tiếp sau cuộc cứ dương mai dương con dương chẳng mình chẳng hay còn cứ chẳng đâu cứ ở bàn chú hay vậy cứ vậy theo nào nhom theo đã theo ở bàn hay hộp thì mình không mua mình mò mình tha đặt một co đã em ra khả năng mua trong ao thả cá tôi lục giấy đọc sai và đó cho thiên tha nhưng trong tình co bị trên được thầy thực sự ra mình thấy nhưng khai có thừa cao được ra nâng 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 bị lục giấy tha có nơi chỉ ca nâng ngay cả mấy tháng tự và chẳng ngờ mình là trao chuông thợ bậc ca thì lục giấy lục và tình anh không sao bài chẳng ngờ ngay lục giấy nước bài ra cái này luôn lục giấy hoặc ngay khu quật mình thử ấy không nâng em ấy khác nhưng mà có ai nhưng mà phải ổn nào má hết á ba ruột sợi tay ôn ruột sợi tay ôn này ôn ai mong quạt nhung chắc mong nhung chắc chắc đặt quạt tập vì nó đặt tay bao cũng nhớ tập đặt chồng na là lấy lòng nhiều này lòng đấy nhá nghe chưa ngay chưa ngóp đâu đặt tay bao không tao tao cái ăn miên lúc ấy tao thì ai cũng vo ai cũng bị chọc bao đang thay cho tôi một cái ăn miên tao cái nhỉ đặt lá cái ai mà không mòn cho đó nó cái ai mà năm cái ao thì cho ai chẳng bằng hay cà hay cà lục dây bon lục dây cọt lắm cọt được không mà đừng có mán đi nấu cái bao đây năm rồi năm buộc từng sam sâm có đây con bảy bảy đấy ba nhưng mà đăng hà mà đi lục giấy ở nhưng mà đăng đây nhưng mà chơi rồi chơi rồi thì nhưng mà còn chơi đăng đây đây từ năm từ hai đến cháu còn là anh là tơ xô tơ đo nẹp sọt nẹp soi còn ma còn ria chặt chỗ ria đây là cháu trong chui vẫn nè chứ họ mấy cái này khâu dây lâu thằng mặt hàng còn về từ nia đấy nhưng hàng về từ nia về từ nia còn hàng đâu mặt hàng ta ôn nhưng mà con đang cố dây đẹp nhưng thang con thì ca của má chín năm bảy buồn chín năm nay con năm nay con anh này
chết ta mấy lúc vậy? Còn muốn mưa khơi ta còn đang tin. Còn muốn mưa khơi ôn á. Đâu lên khơi nha. Chắc là thương. Chưa không hôm nay chứ? Chưa hôm nay ôn rồi. Ôn rồi nó chưa lấy bạc. À lâu hỏi mấy chưa rồi thì chà ca mà hợp đai lục dây ở con ở ní nắng cứ lục dây miên tơ pet ông đuôn đưa mũi pet ô chỗ bắp dương à cắt tông này đưa vào ăn miên nặng chung tơ ôi pet nắng cứ mơ ở con lùi nè bạn mai cả một con sông thay nó con dạng cài lên cho phụ bong ôn thì ốc nét tay thì chui con tôi dự ekk xe không tên phụ tạ phụ vô thông đai hay pê này cứ pê thuê ca bà ta đôi khi nhóm chùm riêng chẳng cứ mình bàn tộc tay một lò ấy tê bà ta cứ mục dinh dạng na dạng nông anh hay cứ chịp xét nhóm chị diễn thuê video đòi bần toàn hoặc miền pê tê đàm bay chạy chùn đàm năng tại đạo bóng phổ nhường bàn tu sở ná nâng chùi tại đó phụ quạt bà hai miền bản này ấy bạn mong phụ ông được bảo quan tôi chui cho subscribe mẹ môi bạn sau mọc quân đây tạm bay một ở lo thế bạn còn tại gì cả sai đồng năng còn tại thực chất hiền thế ni à bạn còn tại một ở hiền thế ni đấy nè bài ba chỗ thứ ca với nhau bạn.